Gyebare. Kale, how are you feeling now? Bana nze ndi mu feeling. Ori mu ori mu ki? Ndi mu fe- ndi mu vibe. Ori mu vibe. Eh. Kora waze kunyumirwa ori- ori mu ko- kukashishako wano osikasikamu aho. Eh, mu low. Eh. Ah, webare munonga orikutureeba ahari Nkore Media TV ndi Beyazin ZJ Serebu wa Mbarara. Egi ni Sunday Plot, plot eri nkahe nibagyeta Mbarara Branch Sundays hanu ya Rooftop Launch ahari ibiri niho tukuba turi buri Sunday zaba 11 zenyine bwe pa iwe za YouTube ahari Nkore Media TV osubscribinge owatchinge video yitu ogisharinge otambure oije tufune vibe hamwe buri izooba erya Sunday nituba nitukuteho plot eri nkahe Kandi munonga munonga neeba eri aha omu Sunday brunch Sundays Mbarara brunch Sundays eri which is always hosted by many DJs, many MCs, many artists n'abakabi boona abakuba bari aha nibaba bari baingi munonga nk'oku tukuba nitubatsigaho tukuheereza abaija kucakara abaija kukora ki byona niinye Celeb wa Mbarara Beyazin ZJ nimba nyine Off Savage niwe akuba ari aha kamera mwebare munonga mwebare munonga Sezi Murari thanks for supporting us thanks for loving Nkore Media Nokora ekyakabi Martin Fashions n'abandi mwena abakuba nimutambura naitwe. Let's go and have fun now. Eh, eh, eh. Yeah, yeah, yeah. Yes, turi omu Sunday brunch hanu ya rooftop. And of course, no twashangira aha omukyara ninga shi omwishiki akunyirira munonga yaija kurya sente ze. Yes, jebare. Kale, jebare. Kale, how are you feeling now? Bana nze ndi mu feeling. Ori mu ori mu ki? Ndi mu fe- ndi mu vibe. Ori mu vibe. Eh. Kora waze kunyumirwa ori- ori mu ko- kukashishako wano osikasikamu aho. Eh, mu low. Eh. Mm. What is your name? DJ Daffy. DJ? DJ Dafi. Hey, okubirawo engoma. Buli wamu mbaawo. Buli oli live ku Nkore Media. Kwa Nkore Media? Yeah, it is a TV. Eh. Kati weerese wano tewalakulese out. Of course, nze wano neerese ondaba ndi ndi nzeka. Nkuraba. Eh, ndi mukyala alinamu ayeeretako out sometimes. Eh. Bega wekoleddewo olina kyewekoleddewo. Eh, kituufu. Well, wow. Thanks for coming through and see you next Sunday here. Yeah, I will come. Ate nze nkwata nnyo nkwata obudde. Nkwata anti nkulaba wakedde. Obwedda nkulaba wano. Era era bonna abakyali eyo bajja tunyumirwe. Eh, eh, well, wow. Thanks so much.